これはね子供の名前が書いてあるんですよ。自分の子供をね3人ピピって1番目2番目3番目ってか書いてある。新郎達也、 a former yakuza who has been convicted 7 times, divorced 3 times, and separated from his 3 children whom he loves. He is now a minister living with his 4th wife. あれは打つん時にもらってやった。最近これお気に入りなんですよ、これ500円で買った。俺が着ると1万円ぐらい見える。イエーイ、おはよう。お早い、これ難しい。When he went to jail for the third time, he discovered the Bible and accepted the teachings of Jesus Christ to lead his life. Not only people from the community, but ex-convicts also come to hear Shindo's services. 自分の人生、俺の人生見てよって、まあ、刑務所から始まれば13年前から改心して始まった人生、こんなに変わることができるんですよ。ここは命を復活するところなんですよ。これが奇跡ですよ。奇跡が見えるところなんです。ここはヤクザ辞めたってもうクビになったんだよね、チャブにもうはまりにはまって、で組にも戻れないし、まあ、仇何人も本当に仇なんか何になれんのって思うじゃん。ヤクザしかやったことないんだしさ、ヤクザだって刑務所しか知らないからさ。誰も頼れない人ってやっぱり最後神に頼るんだよね。He is mentoring ex-convicts who once like himself had nowhere to go by helping them return back into society. 住居侵入とかなんかいろんな罪名あって、多分刑務所何回も行ってます。Shindo, with a kind heart, will allow those without a home to stay at his church. Unfortunately, most of them return to jail due to committing yet another crime. でも残念ながら4人に1人ぐらいしか身にならないんだけど、でもみんな染みついてきたものが長ければ長いほど落とすのは大変で。神道さんはそれをもう許された。神にはね、神には許されたよ、世間には分からない。ある人はまあ感性的には分かんないけど、僕が与えたシャブで家庭が壊れた人もいるかもしれないじゃない。そういう人たちに直接その植栽をすることはできないけども、やっぱりどっかで、ここにシャブ中が来て助けを求める人を拒んだら、僕がしてきたことをね無視するような気がするね、やっぱり。